Ob yog, tsis nco qab lawm, hnov tias koj pais pem toj siab los no muaj hluas nkauj coob kawg no ne, puas yog na? Ub, pem toj siab mas hluas nkauj coob tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag yawg. Los, tsuas yog yus hais tias yus nyob nram nroog mus xwb mas kuv hais koj tias noj tub nthib. Muaj ntawd thiab. Ub, kuv mas xav mus tham cov hluas nkauj nyob pem toj siab pem yus thiaj yog phab ej tiag. Hais tias los tias tuaj nram nroog tuaj xwb mas khav tiag tiag. Es yuav ua cas peb thiaj li mus pem mas? Mas peb mus yuav yawg npawg Xab xwb, yawg npawg Xab mas yeej zoo nraug thiab yawg muaj tsheb, peb thiaj li caij yawg lub tsheb mus xwb las. Yog li ces ua li ntawd na, peb mus yuav npawg Xab yog. Qhov no noj tau ntiag. Tuaj cov npawg, tab tom saib xov tooj saib cov hluas nkauj no na. Tsis saib li, nrog peb mus tham hluas nkauj xwb. Kuv muaj mas. Muaj mas, yawg npawg no nyuam qhuav mus los na. Kuv muaj coob na. Kuv nyuam qhuav pais los xwb, cov hluas nkauj pem toj siab mas khav tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Tsuas yog yus hais tias tuaj nram nroog tuaj xwb mas tuaj nthib khav tsis hnub no. Koj tseem muaj tsheb thiab, qhov kuv hais yog tias peb tuaj yaum koj na, tsav koj lub tsheb mus thiab. Lawv tseem haj yam ntseeg tias nram nroog nce puas qaiv txias ntag tsis xav noj na. Peb pais na, tsis saib tej no li na. Peb mus xwb tiag. Qhov xov tooj tseem deb na. Peb kiag tuaj txij mus ti nkaus na yog khav tshaj plaws. Cov no ces yog nruab xwb, peb mus pem xwb na yog. Peb mus. Ua, mus xav tshwv rau los mas. Ua yawg, pais txog los koj tsis kam tham tej ces peb tsis tham li thiab ntag ho. Yog. Kab Lias, yuav pib tus qauv li cas ne? Mim, koj pib kiag kuv tus qauv no mas. Muab kuv saib soj. Lam pib tus qauv no xwb mas yog ib tsam txog 30 peb sib deb hnov pom pob. Pib tus koj twb zoo nkauj ha. Ub, cov niam laus, cas muaj ib lub tsheb tuaj nres ntawd yog leej twg ne yom? Ub, thiaj xav yog tiag sav. Peb tsis qhov qhov hauv na. Ua li mas, ua li tus koj khaws tuaj seb koj ua cas. Seb muaj pham li cas ces, ua, hluas nkauj hu ntag. Tseem maj mas kheem tso. Ua no na, ib ntsis peb mus mas yog ntsib hluas nkauj peb tau nrog nkauj tham na, mas peb yog hluas nkauj tas peb mus ua si txog pem chaw li mas nyias ntsia nyias na. Nyias mus nyias na. Nyias mus nyias, nyias ntsia nyias na. Tham yuav tsum tsis tham mus ua ke li na, tham qhia li na. Ua na, lub maib na. Kab Lias, zoo li yog luag nrog su av. Ub, Mim, yog tiag sav. Pab nkauj pab pem thiab, saib zoo nkauj kawg os. Peb sim mus tham soj, saib nyiam tus twg mus thiab. Peb nyob xwb os. Es tau kuv noj tau koj neeg zaum os. Txiv tus muam, koj npe hu cas? Kuv hu Mim os. Xeem dab tsi os? Xeem Yaj os, koj ne npe hu li cas? Hu Xab no, xeem Ham. Zoo mas. Koj puas kam kuv zaum ze koj? Ua yam, txav tom nej, kuv zaum tom koj. Muaj li ntawd thiab. Thov txim tus muam, koj lub npe hu li cas na? Kuv los kuv lub npe hu Kab Liag no es koj ne? Kuv lub npe hu Pheej no. Zoo kawg mas. Nej puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog li cia peb ua nej cov hluas nraug yom. Nej yog paj ntaub los? Nej tuaj qhov twg tuaj? Peb cov no puav leej tuaj nram nroog tuaj. Es nej muaj poj niam pob? Ub, peb cov no puav leej tsis tau muaj poj niam li hos. Peb cov no ces peb nim no nyuam qhuav kawm tas los no xwb. Tam sim no ces kuv ob tug npawg no ces kawm kawm tas plis nyas thos, ces lawv nim no tab tom raug xa mus ua hauj lwm nyob rau no ntawm las thab npas, khoob khoom las thab npas. Ho kuv tus npawg no thiab kuv wb kawm tas plis nyas E. Tam sim no wb ua txoj hauj lwm uas ua cov npav ntsuab rau cov neeg mus txawv teb chaws. Ces peb nyob rau nram nroog ces peb tib co ua hauj lwm tag nrho xwb. Ces tam sim no cov neeg yuav mus teb chaws Amelikas na, ces cia li tuaj ua npav ntsuab nram peb xwb ces peb ua tau cov npav ntsuab rau ces cia li mus Amelikas, cia li mus xam xaj Amelikas li xwb na. Ces tam sim no ces nim no tsis tau muaj xam phaj li lawm ces yog nej xav pais sab tim ub ces nej cia li tuaj ntsib peb cov no ces peb cov no mam li ua rau nej xwb ces nej cia li yuav pib dav hlau ces cia li ya mus teb chaws Amelikas xwb tiag. Li kuv xav mus koj puas ua tau rau kuv mus na? Tus muam na, hais txog qhov ntawm ko ces koj tsis txhob txhawj, tau xwb xwb na, ntshe nej tsis xav mus xwb. Tam sim no teb chaws no mas xyoo 2019 mas lawv muab hloov tag li os, ces tsis tas mus xam phaj li na. Ces tam sim no peb cov phooj ywg no ces peb ua txoj hauj lwm nyob rau uas no hauv uas no lav no ces peb ua txoj hauj lwm ua cov npav ntsuab no nkaus xwb tiag. Ces uas nim no yog leej twg xav mus teb chaws tim ub ces peb cia li ua kiag daim npav ntsuab rau ces cia li ya nyob hoom ces mus teb chaws Amelikas ces no neeg txawv teb chaws saib koj ces koj muaj daim npav ntsuab ntawd lawm ces lawv yuav tias koj yog neeg txawv teb chaws lawm no ces nyaib nyaib li no xwb na. Ces koj txhob kub siab, yog koj xav mus kuv mam ua rau koj mas tau xwb. Mim, peb hu tuaj txog lub zos txhej, nej puas kam coj peb mus ncig sij os? Kam mas, seb nej puas xav mus xwb. Xav mas. Xav ces mus xwb mas. Ces peb mus sij yom. Yog li ntawd koj yog koj cov phooj ywg peb ncig sij yom. Lawv muab cov poj ntawd cia peb coj los ncig sij peb los yom. Cov npawg peb ncig sij mas. Kuv xav tias tej no ntoo yam ntoo yam xwb ces tus noob no coj neb mus saib nws thaj nws yam, tus noob xom no coj kuv mus saib nws thaj nws yam ntawd. Ua ntawd mas, koj tias peb tuaj txog qhov no ces ua nyias pais nyias, ib pliag peb rov qab los sib tos qhov no na. Ua ntawd. Nyob qhov twg na? Qhov no los? Kab Lias, nej cov teb ntoo yas cov twg na? Cov no los? Yog li no wb nyob tsob ntoo no xwb yom. Kab Lias, koj puas nyiam kuv na? Yog koj nyiam kuv no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Laib los? Yog ntawd yog koj nyiam kuv tiag no wb pais nyob tos yom. Muaj muaj yoov, nej fab heev. Tsis ua cas li os, nyob no muaj muaj ceg khau, pliag ceg khau poob tsoom lawm. Yog koj nyiam kuv no wb cia pais nyob tos xwb. Pais kiag, pais kiag, pais kiag. Nej tias peb nyob cov no xwb los? Koj puas kam kuv khawm koj? Ces koj ntxim hlub os. Hlub mas koj puas kam nrog kuv nyob nram nroog os? Xyov nej puas kam coj peb mus nrog nej nyob? Kam mas. Ces wb mus tod yom. Mus dab tsi tod na? Tsis mus, mus dab tsi tod? Peb ya ntawm los? Ub, fab kawg kiag yom. Yog kuv yuav tau koj lawm, kuv tuaj nrog koj luaj. Kam kawg mas. Kam kawg, seb koj puas hlub kuv tiag mas. hlub los? Koj hlub kuv tiag wb mus tau mas yom? Tsis tau. Pais xwb mas. Fab tsis pais. Ub, tom no dua twg ne, cas pom li, pab no los cas mus ntev luaj thiab, tsam no tsis pom los thiab. Khwv ho tsis zoo ib yam li pab no cov tom na. Ub, los peb sab. Cas nej mus ntev luaj li. Los ib leeg xwb os kuv. Koj tus hluas nkauj ne? Ub, yeej twb los los? Los. Ub, koj tus hluas nkauj ne? Ub, kuv tseem tias kuv yuav noog nej na ha. Wb mus txog pem teb ces xyov yog ua li cas li, kuv nyuam qhuav tias kuv hlub nws xwb mas ua li ua li tsis paub hais li yawg. Kuv tsis ceeb cuag kuv tus hluas los lawm li xwb, kuv nrhiav tsis tau li yog. Los nyob qhov no tos ntev kawg kiag lawm, nej nyuam qhuav los no xwb lauj, nej puas pom xwb las? Ub, peb tsis pom li thiab, peb nyuam qhuav los txog ntua no xwb, peb tseem hais tias koj coj los ua ntej no. Tsis tau coj los li lawm. Yog tsis pom ces kav tsij mus nram zos thiab puas los nrad. Peb mam mus nrhiav nram zos thiab puas tau los tsev. Ua cas npawg, tsis piav saib koj tus yog ua cas nej cov hauv nab na? Tsis xuaj zag no tsis zoo zag ua li Hmoob lawv hais. Mas no muaj ib txoj hlua kais pob zog lawm tsis khwv kiag mas kauv tu hlua tseem ceev tshaj kauv tu hlua li lawv hais thiab yawg. Xav hais tias zoo li qhov qub no. Koj twb khav txiv kawg kiag nyob nram zos na. Ua, yav tas los tuaj mas tsis zoo li no. Yus qhuav hais kiag lo lus xwb ntseeg li na. Mas no kiag ka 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 quas zog tag yawg. Xyov mus dua twg li, nrhiav tsis pom li thiab. Mas no mas cuav xwb tsis khwv li. Kav liam, sawv tshuab lwm zaus. Lwm zaus mus dua. Pab koj kuv xis dhau los koj tus kuv nqhis tshaj plaws li ho. Kuv lam nrog kuv niag lawm xwb ho, kuv nrog txhaum lawm xwb ho, kuv nqhis tag tag li os. Cia siab tus zoo nkauj, cia siab tus zoo nkauj ces zoo no tiag. Twb cia siab tias koj qoos xwm ces ib chim ces los ces koj tham qhia ces mus kuv tau li no. Tshaj plaws kiag. Kav liam, zaum no peb tau ces tshuav lwm zaus. Lwm zaus, lwm zaus. Lwm zaus peb mam li cia rau koj kom tau. Mus mas ua qoos lawm. Zoo tshaj qhov no thiab. Ces ua li ntawd na, peb tham no rau, ub, sab dhau thiab, zoo nej tsis sab xwb ces sawv sov thiab mus da dej peb mus tsev na. Ua li ntawd na, peb mam mus dua. Cas Xab tsis nrog kuv li ne? Cas Xab luaj li no? Hu rau Xab tso thiab. Leej twg mus los ne? Ub, tus hluas nkauj ib leeg sav. Koj li tsis txaij. Cas Xab tsis xav tooj li ne? Cas Xab luaj li, Xab ua dab tsi ne? Cas hu tsis tau Xab li. Koj li thiab kub ne tuaj los? Tuaj. Miv, puas pom Malis tuaj cuv zos ntawm koj li na? Tau hnub no tsis pom Malis tuaj li thiab as. Kub thiab Kab Liam, es neb ob tug Hmoob puas hu neb li thiab na, thiab neb puas hu lawv rau neb ob tug Hmoob? Ntuj Miv, txij hnub ntawd los ces lawv yeej tsis hu yus ho yus yeej hu tsis tau rau lawv li os. Miv, ntshe peb raug dag, cov niag Hmoob ntawd nim tias kawm tag pis nyas ej pis nyas tho, ntshe zab xwb tsis muaj laij li os. Kab Liam, Miv, ntshe peb raug dag xwb os. Hmoob ntawd lam tuaj ntawd hu los twb tsis txais, ntshe lawv dag peb, nws tias nyob nram nroog, nram nroog, ntshe lawv dag xwb, ntshe no thov ntshaw yog Hmoob nyob nram nroog os, ntshaw ces raug dag li no tiag. Tsis mas, li ntawd wb tuaj hauv ntev ces wb pais tsev, koj nyob ces koj txhob nyuaj siab. Wb pais tsev, wb pais tsev, ces mus nyob tuaj. Thov txim, tus muam, koj npe hu cas na? Kuv ob tug npawg no na, kawm tas peb nyas thaum os, tam sim no nkawd ua hauj lwm nyob rau hauv lav thaj npas ntawm tus lav thaj npas ib sab kiag ntag os. Ho wb ob tug no ces kuv kawm tas peb nyas ej, ho nws kawm tas peb nyas ej thiab. Kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob yog? Laib los? No yog koj nyiam kuv no, wb pais nyob tau yog? Muaj yoov thiab muaj ceg khaub. Yog koj txawj thiaj muaj ceg khaub. Ub, kuv tseem nug nej na, puas tau wb mus txog pem teb ces kuv hais tias kuv hlob no xwb no, tseeb tsis tseeb ua lwb ua liam cuag hluav tu hlua los lawm.